Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Na achina kharena kala TBC li ngarumsak leingaiya chiakha, azingli mikahai link chili click sāmida ithum ngarumsak leikhavai sāsa. Ithumna wuklung sāmathākhuida aja chān kaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Weather hi mathāna machimdalei, kazāngailāk kahaiya atamna, makhanang makazā khavai, tara tarā rāmangsei, sikchānghaiakha tara mamangthu, sikaida, kha phasānava tara darkar sā, mathāda ngasāmkakhui kaji darkar sālāka, phasā mathālāk eina hailaga, apong ayāvali sāngailāk eina sāra. Phasā mamathāthuakha church khavāla mamangaimara, otram khangathāla mangathāngaimara, office wui otlila chāngnā thuihaora. Kha phasā mathāda leihaimanangda, church khavāla pai, rali otram khangathāla pai, yaruili otram khangathāla pai, apong ayāvali ningyānglāk eina kasā kaji hi khaleina. Thuikahai Sunday ngathor ithumna "Be patient like a farmer." Lui khavānao thāda khāngtheilu kaji maramli ithum James chapter 5 verse 7 to 8 li base sālaga phaningrumhaira. Kala ngashunshong ithum homiletics tamngaruma. Yang kaikha marāzangthu kajila zangsāra, kha kachunga rāzanga. Homiletics ithumwui church wui khokharumli kathān, announcement khami, khamatui, seihā kasā ayāva mathāsang khavai da ithum homiletics tamngarumlaga ringphālāk kahaiya atam ngasai. Naoda ithum zingkum alung vāzang chieina ithum akshida homiletics chapter 2 vātamluishit khavai sāsa, Sunday akhali phāshoklaga chiwui atamla khuikhavai sāsa. Chiliva kateowa thukmeida yangkhangarum atam khuira. Thuikahai hapta ithum Bible wui character, Bible wui eina mi ava aming khuilaga ithum tamrā mamanda zatvāda, zatrāda khaleina. Akhama ajawui hapta, aja eina haophoklaga hiwui rārāda khalei hapta, Sunday khani kathum hi ithum shanao akhawui maramli tamvāra. Thuikahai atamli Barnabas wui maramli Sunday kathum tammei. Barnabas hi khipā do? Ava mili encourage sātheilāk kahai mina. Chieina awui eina ithumna khi tamkhuila jiakha, ava encourage sātheilāk kahai mi sāhaoda ithumla mili katom katheiya, mili encourage sākatheiya mi avava ngasāsa kaji hi awui eina mataimeikapta ithum awui eina chi tamkhui. Aja Lydia wui maramli tamra. Lydia wui maramli tamra. Lydia kajiwui amingwui kakhalat hiya beautiful one, mathālāk kahaiya, kala noble one da hānglei. Ya, hi Greek wui tui eina Lydia kajiwui eina kharāna, Lydia kajiwui mingpho chi eina kharāna, kha hiwui kakhalatva khamathāva. Cho Lydia wui maramli mazangchaoranglakha, mahaophokchaoranglakha, ina khangahānngai awui mirinwui khararchanli relate sālāk kahai khangahān akha nathum saikorali, ithum saikorali hāngngai. Have you ever felt stuck in your life? Nawui mirinli na stuck sāhai mirin, pankahai mirin, kachikathā apam akhali thāda pankahai, as i hi thāda panhaira vai. Mangāna makhuithura, thāda panhaira, ili kachikathā thāda block sāhai, hilāngda i growth maleithura, kaji mangavālākto. Pankahai. Ina hāngke. Kachikathāna nawui otpamli stuck sāhai maleito, otpamli. Otpam chi zingkum akha kumshok kumzang thāda chishon promotion la makālāk. Tolopla mamataisanglāk. Thāda chishon zingkum tharuk shini chishat thāda chishon. Maleito? Lei. Chotte. Stuck kasā, stuck sāhai chotte. Lairik katamnaona progress malākthu chi class 10 eina tamshonhaosi machotto. Nawui sonaobingna mit thuihaira. Nawui class 10 matric chi kathā, ara matric tala mavāthura chang, kathā. Laga thāda mashokthu, chili pamluihao. Zingkum marālui, thālui, mashokthu, chili pamluihao. Sai thāla ni haklāk eina thāda sāluira, thāda sālui, mashokluithu. Stuck sāhai. Chotlāka. Nana thāda sāra, sākhuilākra kasā mada hotkhanāmeida. Kha stuck sāhai mirin hi chotlāka, chinava. Kapan leihai thāda, yang. Preigahar shimkhurli, chinsinai. Preigahar khamashit khamano, leishi khangarokli. 2011 li ini shakzāhaiwui thili aja rāshungda lungli growth maleilāk. Mashitmeithuikahai, leishimeithuikahai maleilāk. Stuck sāhaina. Nama khangashao chi thāda chishon, argument kasā chi thāda chishon. Counseling la vāngaira, therapy la tarākha sāngaira, lairikla thāda pāngaira, khamathāthā lairik tarākha pāngaira, kha mathāsangkahai mangavāmana. Stuck sāhaira, iniwui mirinli stuck sāhaira, thāda kapanna khalei haira kaji mangavā do. Growth makhalei kaji hi saklāka. Shimkhur chinaongarāli hanungyangsa. Ara naoshinao eina leisao eina rarmamān rarmayar ngalā kaphā sārura, mashit khamano, akhana akhawui vang phaningkhami, katommi khangarok maleilākthu. Thāda chaihai, chayangkahai, chayangda okthuithuihai. Stranger thāda okthuithuihai, khaminao thāda okthuithuihai. Family relationship mamathāsanglākthu, stuck sāhai. Malei do. Marakhali ithumla stuck sāhai, apong kachungkhali leiser, chimang maningmana. Thāda nawui ot kasā ayāvali business kasā a chila stuck sāhai. I hi business sālaga chuma tarākha tongkhuira da phaningsāna, kha apam ali thāda vāpanhaira, chiwui eina pheikar makhuipaithura, mazatpaithura, stuck sāhaira kaji mirin kachungkha lei. Chikathāwui situation kachungkha lei. Marakhali Sunday li, hili Sunday li pulpit li nathumbingli tamchitheikhavai lecture ngarān kapam hi, aja Sunday kupkhaleoda next Sunday wui sermon ngarānphok leihaora. Yang, table li pamzanglaga kapilaga mapāsālala evening liva next Sunday li khi tamchithei do, khi matuisi do da machukphok kahaida. Laga ningli machuklala makhuithu chi. Inspiration maleithu chi. Kasak khami akhala maleithu chi. Machuklala akhala mungkazang kavāda stuck sāhai. Monday machuk, stuck sāhao. Tuesday la machuk, mungzanglāk. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ngayā chi thāda vānganurkhuilaga, thāda kakhamatuila ngavāda, stuck sāhai. Chikathāwui mirin thāda, nawui kasā ayāvali, ot kasālila pai, lairik katamlila pai, kharing kharak ayāvali, relationship khangashiklila pai, stuck sāhai mirin leisākha. Arui ngathor Lydiawui maram hi tamphoklaga Sunday mangā shong leida khalei, Sunday khani tamvākida khaleili stuck sāhaiwui eina kathāda kankhuikhala kaji maramlila ithum phaningrumra. Kha arui ngathorva matailāk eina Lydiawui maramli introduction kateokha ithum yangra laga athumbingwui maram katam hi eina nawui mirinli progress kahak khalei da, nawui mirinli tamkhui shikhuilaga Varivara a thākhavai kaji hi ithum Christ-like character kaji hi ithum mirinli samphangkhavai ithum hotnāserda khaleina. Pakmina khararchan kahāng akha leiwo. Pakmina khararchan kahāngli, thang hi yaronao akha hi yaothui chi, ngayā shong yaothuilaga ngayā ting hanung chi, hanung chieina amai train akha leisāda, amai train chi konglui tao jo. Amai shongfa mathāthum theithuda, amai train chili shilao tālaga ara ana thingrong akhali, thingphang akhali poksā khuihao jidai. Ang thingphang akhali poksālaga kangluilaga ngayā shongna. Pung 7 chi shat kathā atamli leira ngayā. Ngayā pong da stuck sāla pamhao jidai chili. Yākāsa mayākāra thu. Azing shong tāsa, kayākha thukta leikhala chi matheitāla, matheithu. Ngayā pongda chili stuck sāhaiwa khangashei chili hi katong ngasheilaga, ngayā pongda khānghao jidailaga kazing thangda, thāda kazing horra chieina, yangda chieina, awui aphei chi ngaleili zikida inch akhamang vātsai jidai. Thāda phaksa chihohai kapai da, thingrong chihohai kapai. Kha ngayā sāhaoda matheila. Ngayā pongda pokpamlaga, ya, stuck sāhai mirin kaji hiya. Kathāda step khuisikhala matheimana jidai, tangkhamang kathā thāda. Nawui mirin stuck sāhai mirin leiakha, kachieina haophoksikna, hina sāyangaira, chila haophokngaira, chila haophokngaira, stuck sāhaira kaji mirin hi saklāka jiko shingra. Chieina stuck sāhai mirin chi ringsāra, maringyanglākranga ya, chiakha ringra, nala, thangkha mathangkha nawui mirinli stuck vāsāhai mara. Khanuithotbing, iya stuck vāsāhai mangavālākranga chiakha, I'm sure na experience sāra. Thangkha mathangkha nala stuck vāsāhaora. Chili, ishi pastor na kahāng chi hila mo da phaningungra. Stuck kasā mirin ngavāsāra. Ithumwui manglā ringlila chi papama. Makhalonga tara. Ngaying kapama, pukhri akhali ngaying kapama tara. Thāda chimang chili, thāda kapama tara. Matharmana. Pukhrili zanghai tara hi longthuikahai, rālong kazang, rālong, long kashok, long kazang maleiakha, tara chi matharmana. Makhaolāk, nimla chang, chili stagnant sākahai tara tala hoi. Stagnant sākahai. Issue hili nala ara tarākha leidalei. Thāda malongwuila thāda rāpamlaga chili nganamkashi shuisang, shiokla rāthisang, khamakhao rāhorsanglaga, malongthuithu, marālongsangthuda, makhao totkahai, stuck sāhai, tara̱ chili stuck sāhai. Manglārinla stuck sāhailaga, makhao tot eina malongthuithu, marālongsang, katharla refresh masāma, renew la masāma, longkathuila milila mamashokma kaji thāda chili ngayingpamkahai kachungkha leiya. Chieina, ithumwui kharing kharak ayāvali stuck sāhai leiser. Khamiwui maramli chilala, mikashokwui maramli chilala, nawuili ungkazang chieina thāda tānghaila jiakha longkashok maleimana, nawuili ungkazang chieina thāda mili nawui eina henthuikahai, henshokthuikahai maleila thāda chili stuck sāpamshona jiakha chotlāka. Tarākha ungzanglala nawui eina mashokthuda, nawuili mikashok kaji mirin maleiakha khangayam maleimana. Chiwui vangla aja ithumna tithe mida khalei hi Varivarali. Varivara nawui sharukna, ishinao nawui lairik katamwui sharuk hina. Inaomayara nana kharam vākaji sharuk chi hina. Ishi shimkhurna phazā kaji sharuk chi hina. Na athei longshai vā hina da sharuk chi ngayarda sāra, shimkhurli ngayarda khalei katonga hi chidala. Ungzangra, shokra, ungzangra, shokra. Ungkazang chi thāda chili takphinhailaga stuck sāhai mirin hi chotlāka. Tarākha ungzanglala, tarākha chili takphinhaoda stuck sāhaoda, ungkazangwui ringkaphā khangayam tarākha maleithumana. Khiwuivang, malongshokmana, mapemthumana. Chieina nawuili income tarākha ungzangra, mishokra, ungzangra, mishokra, ungzangra. Hiwui cycle hi kazat hi mathālāka. Cycle kazat hi ningyānglāka. Chikathāwui mirinli kharing kaji mibing chi, ina phaninglaga, khamiya mibing hiya, ai, chāmao kaji mangvālākmana vai. Khamiya mibing hiya, oh, mi chieina ashi shimkhur chāhai maleithui chi mangvālāk. Ithum sālāklei. Mi theilāk chi. Thāda awuili khalei katonga mishok sāra. Ngasotnaobingna, ashāvā vāna, matailāk eina ashāvā vāna, ava naoda pokazā mi ngasāra, jida. Avāwuili khalei mashivām thāda miserra. Naoda pokazā mi ngasāra, arui yaron sā chieina tolop zā chieina thāda yaron amang haida kajina. Ashama a ngalākhui shimpan chieina a pokazā mi ngasāra. Mapozālākmana. Aja mirin ringphālāk eina pam. Ungzang, mishok, ungzang, mishok. Mi kachungkhalila bless sā, a khalattawui ungkazang chila mataingai matai. Chikathāwui mirinli ringa. Chieina stuck masāngasakalu nawui mirinli. Mili khami lapai, income ungkazang chi shokkhangasak. Nawuili growth khalei chi nana tamkakhui chi milila kahāng, nawui eina matāngaila. Nawui kathem thangmei chi nawui eina matāngaila thāda milila kahāng, milila hāngkhamaron, theikhangasak alila. Aja ina tamkakhui, ina seminary li, Bible college li zingkum shini vātamkhuilaga, i khipāli mahāngmara. Thāda iwui theikhuishap, i theikhui imang haira. Chi si chi chiwui ringkaphā leila, chiwui kankhana leila, chiwui katong leila, i thidang hon ina tamkhuikahai katonga chi coffin li ili ngasoda vāhaorala. Chili khangayam khikha maleimana. Zingkum shini ina vākatamwui kakhalat maleimana. Kha ina vātamkakhui chi ina mili unghāng chieina, chili, oh, ina tamkhui, ina mili hāng, anala tamkhui, anala mili hāng. Chiakha chili khamathā khangayam chi chili khaleina. Arui ngathor Lydiawui maramli tamsa chiakha, khipāwui eina haophokra do, Paulwui eina haophokra. Achāna Barnabaswui maramli katam atam tharanli khipāwui eina haophok do, Paul makazang sāpai. Ya? Lydiawui maramli tamsa chiakha Paulwui eina haophokra. Nganaosa. Ithumna thei Paul hiya missionary akhana, Paulwui maramli tarā matamsa, naoda katamra sāra. Lydiawui maramli theiki jiakha ara Paulwui maramli tamki jihaoda Paul hi kateokha ina introduce, ava missionary na. Achon nang Barnabaswui maramli, awui maramli teomang highlight sāhaira, a Damascus ava Vareshibingli rekrek kazat mi ngasāsāya. Kha ana Damascus shongfali Vareshinaobingli vārekrek ura da zatda leilaga Damascus shongfali Jishu Khristali samphanghaoda Khristana ali chānrā ngazek ngachithang eina a mirin ngacheihaoda, ana Damascus li apam chili vāpamlaga, mili vārekrekra da, Vareshinaobingli rekrekra da khavā chi apam chili vāngasāmlaga synagogue li pao hāshok thuihaowa. Chieina synagogue li pao yāng eina hāshok, Damascus kaho chili pao hāshok chieina Jews kaikhana, nava khareli ithum Jews sāsā maningla, pao hāshokbingli, Vareshinaobingli rekrekra da, ithum high priest eina permission khuilaga zathailaga, aja na pao rekrek jilaga kasāda pao hāshoklaga ali Jews bingna ali counter sāphokhaida ngacheeda Jerusalemli yāmunglaga Jerusalem eina Troas Philippi kaho apam chili jahaz vātongkhuilaga jahazwui eina aram khuli Tarsus li vāngathumhaodala. Ya, chi Paulwui khararchanna. Aja Paulna awui missionary journey kakhane second missionary journey khavā atam tharanli, vāura kaja atam tharanli, ana mi kathumli ngasovai jide. Number one, Timothy. Timothy li ngasovai. Number two, Silas li ngasovai. Number three, Luke li thanphunga. Kathum, ashi kathumli ngasolaga Paulna awui second missionary journey hi vākhavai ashi kathumli ngasolaga plan sāserhaowa. Kala athumwui map chi khayang, map chi ithumna map hili khayang atam tharanli, athumna kali, firstly athumna kali plan sākhala jiakha, athumna hili Asia Minor apam hili plan sāi. Athumna hili plan sālaga hili vāra chieina Manglā Katharana khamhaowa jide. Aja modern day li Asia Minor hi Turkey hoda lei. Yang Turkey kaho apam Turkey chili. Kala chili Galatia wui church kathā khareli ana first missionary li lingkai kasā church khalei sāda, chibing chili Vareshi khalei pam chili, church khalei pam chili pao vāhāshokluishitra da kaphaning kasāna, kha Manglā Katharana ali Paul li, no, chili mavāpaimara kaji kham leihaoda, athumna mavāthua. Chieina mavāla athumna thākha Bithynia vāshang, Bithynia vākhisanglaga shongpa hi pao vāhāshok da athumna plan sāluishita. Chieina chila plan sāmunglaga Varewui Manglāna chili mavāpaimara. Chili mavāpaimara. Atam chitharanva Manglā Katharana kasat khami kaji hili, hina ithumwui navigator, ithumwui GPS thāda yang, aja ithumna GPS address phākazat thāda Vareli depend sāsai. Iwui ningkachāng plan eina mavāmana. Shongfa khamathā map yanglaga mazatmana. Vare kali vālu jido, Varewui Manglā Katharawui direction nganālaga, ngahānlaga, seihā sāpilaga, ningli, vision li rākasat khami akha chili vāi. Chieina firstly, Asia Minor li pao hāshokda leisai, kha Varewui Manglāna mamayāthuda, Bithynia shong thākha plan sāda Bithynia li plan sāi, Varena plan, Varena athumwui plan chi maungshung ngasakthua. Yang, masamphangsoka. Chieina Acts chapter 16 wui 6 to 7 li, chieina athumna Mysia kaho apam chishong eina ngaruivālaga Troas wui seaport, samudra vak chi vāngasamlaga Manglāwui direction chi vāngarailuishita. Chida chi. Chili ngaraida pisangda leilakha nganākazaklu hili. Ara Asia Minor li pao hāshokda plan sāi, Varewui Manglāna mamayāthura. Chieina Acts chapter 16 wui 6 to 7 li pā chieina, ara Bithynia shong vāra da plan sāluishit chieina chilila mamayāthuda athumna Troas wui seaport. Hili Troas mazangli do, hili. Hiwui samudra phei hili. Hiwui samudra phei hili, Troas kahowui samudra phei hili vāngasamlaga, chili vāpilaga athumna, chiwui direction chili shong vāngasamlaga, Vareli, kachili vālu jido Vare da vāngahāna. Chili pisangda leilaga Paul wui vision li akha rāhaowa jido, khi do, Macedonia call. Paul wui vision li Macedonia li rālu se, laga hili pao rāhāshok chitheilu. Ithum chotlāk haira da mangshongli mi akhana rāhānghaowa jide, Macedonia wui mi akhana rāngahothaowa jide Paul li. Acts chapter 16 wui 11 to 12. Chiwui vang ithumna Troas wui eina marikhong tonglaga angnatar eina Samothrace li vāi, kala akhama kathā Neapolis li vāzanga. Chiwui eina ithumna Macedonia ngaleiwui hakmeikap kaji keinung Philippi. Kaji do? Hi Macedonia da lei hi shong hi. Philippi li vāngasama. Chithāda sāda aja historians kachungkhana Paulna Macedonia li pao vāhākashokwui mangā eina Europe, hi ara Macedonia da ithumna kathei hi Europe, Europe da hi, Europe da. Aruihon atamli va. Europe li kala Western world li pao khamathā vākashung hi kachiwui eina rākhala jiakha, Paulna Macedonia call respond kasāwui chieina, aja Western world li, European countries bingli pao vākashok, pao khamathā hi vākashungna kaji hi khamayā scholars kachungkhana chi mayāda leide. Cho, ara Macedonia kaji hi Europe wui, kala athumna Greece, modern day li va Greece da hoda lei, kala Gateway of Europe theivaida lei ya. Chili, athumna chili shangshung atam tharanli, Macedonia wui apam chili synagogue kaho maleisāmana. Which means, Vareshi kakazip apam, kazip khavai apam maleisāmana. China khi chitheido, Vareshi teolāk eina leisai. Dharma, ayur tarākha leisāpai, kha Jewish bingwui faith, Abrahamwui faith, Abrahamwui shitkasang, Abrahamna shitkasanga Varivara kaji, Varivarali khokharuma mi tarākha maleisāmana. Chieina Philippi apam chili shangshunglaga athumna khi sādo, kongpheili vāya. Chieina kongphei kashongla mahāngmanei, samudra pheidala mahāngmanei, kha kongpheili vāi. Khi vāsā jido, seihā sākhavai apam phāvāya. Seihā sākhavai apam phāvā. Which means, synagogue maleimana mo. Oh, thākha chili church maleisā jina mo. Vareshinaobing kazip khavai apam malei jina mo. Chiwuivang eina seihā sākhavai hi kali phāvādo? Outskirt li, Philippi wui outskirt li vālaga kongphei chili athumna seihā sākhavai phāvāya. Chieina kongphei chili vākashung eina shanao kachungkha seihā sākhavai ngarumda group eina seihā sākhavai pamsai dei. Laga seihā kasāwui ngachai chili stand out sākahai shanao akha, ngalāngda awui ali machutkahai shanao akha chi khipākhala jiakha, Lydia kaho shanaopava hina dei. Lydia va khi sāmido, ava business woman na dei. Ava business kasā shanaona jina. Laga ana khi sādo, ana dealer, ava dealer na. Khi sādo, ava purple cloth. Purple cloth hi khararnaobingva meikhet machu da hoi. Purple color hili chang, Tangkhul tui eina khangatei leisāra. Kha meikhet machu. Purple hiva atam tharanli, aman saklala extreme sālāk eina aman saklala sak mataimeikap kaja, awunglabingna, ungva ungvābingna kasanga robe, meikhet machu purple hiya grand sālāk kahaiya sari akhana. Chieina purple machu hi pāksāda masangrokmana, hiya akhava, awunga, wungnao athumbingna sangkasāna. Chieina aman saklāk kahaiya chonsāna. Ava chonsā khayorana, chonsā dealer, chonsāwui dealer akhana, business women akhana. Chieina ana, ava Philippi wui mila maningmana, ava kachi eina do, ava Thyatira kaho, Asia Minor li leida khalei Thyatira da, Thyatira wui eina da ava. Yanglu, Varivarawui plan chi yanglu. Athum Paulna, Paulwui team na kachili vāra da plan sāsādo, firstly, Asia Minor li vāra da plan sāsāda. Asia Minor li manglāna mamayāthuda mavāthu jina, vāsāsi kaja Thyatirawui mi Lydia li masamphangsāmara da. Khiwuivang, Lydia va Philippi li business wuivang ngalāngzālaga kazat leida. Shanaopawui maram chi chiyākha unique sāda, Varivarana chithāda frame out sāshok chitla. Chieina Thyatirawui shanaona ava, kha Philippi li business wuivang kashang kasāna. Manglā Katharawui akhon nganālaga kazat atam tharan, Varivarawui ningkachāng kala athumli ungshung ngasakkhangai chi ungshunga. Achonthang chang UTPCI li leida khalei ishi pastors bingli Reverend Peter Kashung preikharnina ithumli hunakha samphangsa rālu da khararchan sāngarumda, ithum khararchan sāngarumda ringphālāk eina ishi pastor chishat preiva ngarāla zangserda chili khararchan vāsāngaruma. Laga preiva Moala, Doctor Moalana khi hāngda jiakha, ana ava second hand dress vālora jiakha, awui shopping vāra jiakha, ava seihā sālaga vāi. Laga ana vākhaleoda thāda awui ningchāngpa chi atungli leisai. Mavākapangmana. Ava vākapang pāksāda mangvāmana. Vākhaleoda thāda atungli leisāo chi. Then lāksālaga ana, ya, hiva yamthāna lei da vāngkhun kakhui thāda. Ana ningkachāng ot ngasāsā, ngasāsā chi. Te ini Varivarali leikashibingliva thāda Varivarana thāda haimisai. Kaji ana kahāng sāna va. Simple example. Paul long hi Asia Minor li vārada leisai, mavāngasakthu, Bithynia li kāra leisai, mavāngasakthu, khamangshongli awui vision li Macedonia call kharā atam tharan, Macedonia li kashang atam tharanli, chili shanaopava hi samphanghaowa. Varivarana kayākha mathāda plan sākhala yangrai. Acts chapter 16 wui 13 to 15 pāusei, athang, chonchonna mathālāk eina pāmihaira, kha Acts 16 wui 13 to 15. Lydia wui maram tamra chikhaleoda, Acts chapter 16, phaningunglu. Bible khangateili Lydia wui maram tarākha mahangsāmara. Otsak kapi kasang 16 li zanga, kaji mamalailu. Acts 16:13 to 15. Ina pāga. Sabbath thang ngavei kānshoklaga seihā sākhavai apam samphanglapai da ithumna kongpheili vāi. Ithumna chili pamzangda chili kazip kasā shanaobing chili tamchithei. Ithumwui tui khanganā athumwui ngachaili kachon khamenga khayorva. Kachon khamenga, ya, arui purple cloth, kachon khamenga khayorva, ya. Thyatirawui eina kharā Lydia kahova zanga. A Vareli khokharumva shanao akhana. Chieina Paulna kahāng chi ningsanglāk eina nganākhavai Prohona awui wuklung shomi. Ala ashi shimkhurwui mibingla rahik kahaiwui thili. Heng sāda Lydiana awui shimkhur, mashoilala awui shimkhur Philippili leisāla honthei. Hiwui kahāng thākha, chang, Philippili pamsā jire, awui shimkhur. Or awui second home, Philippili lei jila honthei. Kathemabingna kahāng. Chieina awui shimkhur chili pamsāda awui shimkhurbingla rahik haowa jidai. Shimkhurbingla rahik kahaiwui thili, athumli Paul longli ana hānga, nathumna i hi Proholi shitkasanga mina da phaningakha, ishi shimli kharā pammilu, iwui shimkhurli rāzunlu da hoi. Kala awui kahāng chili ithumla mayāhaowa. Paul longnala awui kaho chi nganālaga awui shimli vāzuna jidai. Ithumna Lydia maramli tamrusa jiakha khi phaningungsi do, awui hospitality, awui sheba sākathei. Tarākha mahāngmana awui sheba sākathei maramli kha Lydiawui eina tamkhuipaimeikap kaja kaja ava sailamlāka, mingailāka. Iwui shimli rālu, rāngasāmlu, rāzunlu, rāpamkhuilu, rāpikhuilu da welcome sāi. Yang? Laga, khi hāngda na, nathumna ili kachangkhat ila, Vareli shitsangkahai mi akhana da shitsangakha, mayākha, cho ishi shimli rāpilu cho, rāngasāmkhuilu cho. Convincing masānamla. Masuitheinamla hi, suitheilāk, yang? Ishi shimli rāngasāmlu. Nathumli shitsangakha. Hi kathāda hāngsi do, ithum eina shamkhamei eina hāngsi jiakha. Ajawui thought liva. Nang kachangkhat ngalāva pana, amei na ili kachangkhat leishi jiakha, ili khutop chilo milo da demand sāthāno. Ha? Na ili kachangkhat leishi, leishila. Leishila kaji nali kachangkhat. Na ili kachangkhat leishi jiakha, khutop chilo milo ili da kahāng thāno. Ili nathumna i hi Varewui mi ngasāhaira, i ara Khristali shitsangkahai mi akha ngasāhaira, kaji nathumna ili shitsangakha, iwui shimli kharā zunmilu, yamshokpailai. Yampailai. Mayampaimara dai. Khiwuivangla athumva Lydia hi Vareli khuisangkahai shanao akhana chi mayāhaolo. Mayāmararthuwa. Awui eina tamkhuipaimeikap chi character khare, arui ngathor ithum tamkhui chi hospitality. Ning katongva, sheba sākatheiva, awui shimli rākhavai khangahot mapaimana. Achonang Barnabaswui eina ithumna khi tamkhui, encourage sākathei, khangazanabingli katom milaga nganingkā khangasak kaji hi Barnabas acham aramna. Arui ngathor Lydiawui mathāmeikap kaja, awui acham aram akha chi, acham aramwui ngachaili akha chi, ava sailamlāka, sheba sākathei mina. Aja ithumwui thought li, ishi shimli mi rāzangra kho jiakha kathā do? Katan kajiwui stage chiwui atam rāhaira dai. Sānamei da thāda hotel li vāzanghaora. Ukhrul eina Imphal li ishi shimli mi tāzang ashi kakazānao leihaoda ashi tāngahāra chi, ishili tāzangra chi, chi. Chingrok leidai, tan leidai, ishi shimli marāngasakngai. Ngalāngzānai kajiwui ithumwui stage rālei. Individualistic sālāk eina okathui atamna. Thāda ishimang okthuira. Mi marāngasakngai. Ishimang okthuira kajiwui stage leidai ithumva. Yang, kha pao kazatabingli, kala Varewui mibing rāngasāmkhavai Lydiana khamong rāzunkhavai ana convince sāi. If you consider me as a believer in the Lord, come and stay at my house. And she persuaded us. Nathumna i hi Proholi shitkasanga mina da phaningakha ishi shimli kharā pammilu da kasuidala mapaimada hi. Naomayara china, Avā, ina nali leishiyang mai. Ina oksāda, ina leishilāk, na iwui naomayara khararanda, ina leishilāk. Avā, na ili leishiakha nawui credit card chi ili kachāng akha misao. Nawui bank account wui password chi na ili kachangkhat leishi, avā ili hāng. Na ili kachangkhat leishi jiakha, aya chang long thatharda khalei gari khamathā, gari kathar chi, Fortuner chi, cho, ili chābi milu. Chikathāna demand sāthāna. Na ili kachangkhat leishiakha, nana ili nawui, nathumwuili shitkasang ngarumkahaiya Jishuli shitkasang khangarum mi akhana da shānkhuiya jiakha, ishi shimli kharā zunlu, ishi shimli rāpisangmilu da. Hoi. Shimli vāpisang chieina khi mamei semmi, sheba kayākha mathā sāmikhala chi Bible na mahāngmanei. Kha Bible na Lydiali theikhangasak, hakmeikapta theikhangasak akha chiya, Lydia ningkatongva, a noble woman, a beautiful one, sailamlāk kahaiva, a worshipper of God, awui character tarākha hāngda leidei. Yang Lydia va generous sālāka, hospitality li example set kasā, Bible li, Bible khararchanli hospitality li example set kasā shanao chi ana. Arui atam hitharan Lydiawui maramli tammamanlaga, nala phaningyāngra, Lydia kathā nana theikhamsui. Ashuli vāhaiakha thāda, ashuli vāhai thāda khikha mashaipuila makhung, makhangva. Ngasānao leisāra, ina shitsang. Thāda ngahān theina, i ngalāngzār leiyo jila. Ai, ngalāngkazār makhangva, makhalengvala, ngalāngzārsa, thāda pamlusa, phazā khuilāksa. Awuili khalei thāda hoksā sāyung leida lei phazā khuilāksa da. Khunkhui kahai. Convince sātheilāk chi. Ot leida na ot chākhama, mangasāpaimarala, da convince sākathei mi kachungkha leipapam. Nana phaninglaga, oh, hospitality leilāk yang. Oh, ishili, ishili, kachi. Rālu hili, awui ali ngasāhaiakha thāda, chām mangkhuila, khikha mashaikhuila, chithākha maringphā thamnei. Ashiwui, awui ngahānkathei, ashi family wui hokathei, generous kasā, hospitality khalei chi, kachi, ngavālāka. Ina phaninglaga, ishi Tangkhulnao kathāna da khui. Yang, Lydia hila. Ishi Tangkhulnaowui hospitality hi kapai maning, kachangkhat. Ithumna ayarli, ayar ngaleili zatlaga athumwui hospitality yang, ithumwui hospitality yangakha, yo, ishi Tangkhul. Chieina ayar ngaleili vālaga ngalā khamathā tarākha theilala, iramwui ngalānaoli leishimeikhar, chapmeikhar, khiwuivang do, iramwui ngalānao hospitality mili ngahānkathei, sheba sāmikathei, khami mali yangsangkathei, khangatei mi chikathā mavā. Ishi Tangkhulva chichang chili hospitality va leilākta. Lydia hi ithumwui athei asā shokli honda, Tangkhulwui athei asā shokli honda. Tangkhulnao akha sākasā kaji hi thāda ringphālāk, shepshinaobing ungkha, ishi Naganaobingwui hospitality yang eina khamatuingvai. YouTube li athumna, North East li, Nagaland li, ithum Ukhrul li, Shirui Lily Festival thāli hanunglaga athumbingna, athumbingwui experience share kasāli, athumbingwui interview kasā thāli ishiwui hospitality khamathā tarākha matuihaila leida. Yang, ithumva khami shima chi yang ngahāntheilāk. Shepshi apam katei, kakashung apamli, hi, hello, chimei. Chi ngahānkahai chi ngasānao. Yang, kapamlo ishi shimli, mahozangpairokna, khiwuivang stranger na, mangahān. Iramva, ithum matheingaroklala, ini matheingaroklākmana, nala rā, mi, ara shong mina, ila rā, thang ini shongfali samphangla, iniva, oh, kachi shong khalei, da ngahānngaroka, ithumva. Yang, khami ma iramli rākānakha, yo, nathum kachi khikhanao do, kali vāki chi do, chāzang mangkhuilo, tara zang mangkhuilo, da ithum hoi. Chikathā culture khangateili mangavā, ishi Tangkhulva chi sāda. Yang, ithumli culture khamathā, ngashan khamathā kachungkha lei, Lydiawui eina tamkhui kapai chi china. Bible khararchanli, Ethiopia kaho apam akha lei. Ethiopian bing hi hospitality leilāka da thotchanli kapihai leida. Yang, Ethiopian bing hi. Chieina Ethiopia wui Orthodox Church bingna, athumbing Ethiopia hi khiwuivang eina sheba sātheilāk haowa, khiwuivang eina hospitality leilāk haowa, khiwuivang eina mili khami shimali ngahāntheilāk haokhala jiakha, Ethiopian wui Orthodox Church bingna shitkasangli, Lydia kaho shanaopāwui eina tamkakhuiya acham aramna da hāngda leida. Ethiopian bingna Lydia kaho ali saint akha thāda khuilaga, zimiksho akha hi, ava Philippi Church, Philippi wui founding member akhana, Thyatira wui mina, Ethiopia wui Orthodox Church bingli influence sāhaiya, khina hospitality eina influence sāhaiya shanao akha sāhaoda athumbingna zimiksho akha khaishoklaga Lydiawui zimiksho mayonmi jida. Hospitality wui maram mayonmi jida. Chieina aja modern li kathema kachungkhana kahāng hospitality industry li, five star hotel li, sheba kathāda sāra, kathāda tammira, khipā mi, kathāda khi sāringvaira, kathāda shimān ngasāra, mibingli kathāda interact sāra kaji hi biblical li athumbingna modern world wui eina ithumna transit sālaga Bible shong khangaheo atam tharanli, thākha hospitality industry katongana Lydiawui acham aram shida lei, chida leida. Mashungpai, mashungpai. Awui acham aram, awui asak avā chiva European countries li, Lydiawui hospitality maramli Orthodox Church, Syrian Orthodox bingna ngazekvaida khaleiya saint akha thāda, tharkhamathengva shanao, sheba sākatheiva shanao akha thāda khuilaga title milaga zimiksho mayonmida leihaola. Thākha mashunglapai kajina. New Testament wui background study ithumna kachungkha kasā atam tharanli, Thyatira Church, Asia Minor li leida khalei Thyatira Church chila ngakhai khangahaiya significance sālāk kahai church akhala, akhana da hāngda lei. Khiwuivang do Thyatira hi? Khiwuivang Philippili samkaphanga, Macedonia li samkaphanga Lydia hi Thyatira Church wui eina. Laga Thyatira hi ngakhai khangahai unique sālāk kahai church akhana. Khiwuivang khala jiakha ithumna Revelation chapter 2 li kapā atam tharanli, Jishuna Asia li leida khalei, Asia Minor li leida khalei church, seven churches li chithi kapida. Yang, Revelation chapter 2 pāyangra. Seven churches mention sāhaida leida. Seven churches li Jishuna chithi kakapiwui chai chili Thyatira Church chila zanga jidala. Jishuna chithi kakapiwui chai chili. Chi maramli tarākha mavāluis. Kha, chiyākha unique sāi, Varivarana Thyatira hili kachikathā khalei vāida, Lydia mang, chiwui eina kharā mang maningla. Kha Thyatira Church li Varivarawui plan akha lei kaji chi, ithum scholars kachungkhabingna chi hānga. Chieina ithum Bible katamnaobingna chi mayai. Lydia hi matakhak kahai shanao akhala kachāng. Kala awui Thyatira ana kharā awui kha hi matakhak kahai kha akhala kachāng. Jishuna ali significant sālāk eina mikyan kazanga kha akhala kachāng kaji hi ithumna kathei samphanga. Verse 14 li ina pāga. Verse 14 li, ithumwui tui khanganā, athumwui ngachaili kachon khamenga khayorva, kachon khamenga khayorva, jiakha prostitute li kahāng maningko, kachon khamenga khayorva, purple cloth seller pa chi. Thyatirawui eina kharā Lydia kahova zanga, a Vareli khokharumva shanao akhana. Verse 13 li kapā atam tharanli, Sabbath thang ngavei kānshoklaga seihā sākhavai apam samphanglapai da kongpheili vāi, kha athumna khi samphanghaodo, Lydia kaho shanao pavali samphanghaowa. Arui ngathor, Lydiawui maramli coming Sunday lila ithum tamphara, chiwui mathangwui Sunday lila tamphara. Kha arui ngathor ithumbingna awui maramli khi tamkhala jiakha Lydiawui acham aram otsakli hakmeikapta ithumna khuiungkapai, ithumna take away. Arui ngathorwui eina shimli khuiungkapai akha jiakha awui hospitality khalei. Mili ngahānkathei, sheba sāmikhangai, awui shimli rāchun ngasakkhangai. Ithum kachungkhana masākhangai. Ithum kachungkhana marāngasakngai. Mili invite masākhangai. Lydiawuili zanga, chi ithum tamkhuipai. Number 2, awui shitkasang khangatar. A Gentile convert ngasāsālala, miwui ramli zatlala, Philippili zatlala, ava hiwui midala, thāla Philippili zatsālala, awui business wui vang zatsālala, awui faith chi exercise sālaga zata. Ha? Kongpheili seihā vāsālei, a hili. Hili seihā sāva church maleisāla, ala kongpheili vālei. Chieina kongpheili mavāsāsi Paulwui team li masamphangsāmara. Kha Paulwui team li vāsamphanghaowa. Khiwuivang seihā kasāli nganāngasakla, kha ina kazat. Awui dharmali ngāktitlaga kazata shanao akhana kaji ithumna kathei samphanga. Ithum kachungkhana hili Vareshi sāra, Delhi, Mumbai li laiva tamthuikahai atam tharan church matheithumara. Church khong mangavāmara, seihā kasā mangavāluimara. Okthuithuikahai kachungkha lei. Ramli hili pamkha, avāvaoli pamkha church li vāra, ramli ungkha church li vāra. Kha ayarli vāakha worship masāluimara kaji. Lydiava mathāmana. Ava a kazat pam kachivali, Varivarawui mi kali leikhala, Varivarawui shim kali leikhala, Varivarali seihā sākhavai apam kali leisāra do da phākazata shanao akha ngasāya kaji hi. Number 2, khani maram khani arui ngathor tammai kho ithum ya. Awui eina tamkhuikapai character tarākha zang, kha arui ngathor ithum tamkhuikahai, number one, mili shinghan themlāka, hospitality lāka, awui shimli rākhavai, nana ili shitsangakha, nana ili chihānakha, nana ili Vareshinaolāka da khuimiakha, accept sāmiakha, cho, iwui shimli rāzanlu, sheba sāmingaiya, kaji shanao akhana. Number two li, kazat pamli, ava awui dharma chi chetlāk eina mayonlaga okthuiya. Arui ngathor rākada khalei ithum kachungkhana Lydia wui eina tamkhuikapai otsak khani chi thāda ningli haisāsa. Hospitality kala awui dharma chetlāk eina kazat. Mavareshi apamlila Varivarali shitkasang masuitālākla okathui. Kaji khani chi, laga next Sunday li ithum ringphālāk eina thukkhameiya Lydia wui maramli tamluishitkhavai sāsa. Varivarana ithum saikorali somida Lydia kathā sākhavai Varivarali seihā sāda okthuisersa, Prohowui sokhami tāshungmiranu. Amen.